chakya wngwi tongkhu pho, bole chwngno yak beraya mani khe, bini bwsa chwngno lasawi chisa tuwi tongo. Tiang angin lo suksual inla, ama dikna inla khawm hmangaihna in ngaidamin, a mi ngaidam naw hlak a ni ne. Je chwng chwngno tei khe bono gona kheya khe samung hamya rok chwng tangwi tongpho, arpho bono chwngno khoma kheye chisa bini bwsa rok o chwngno ringye laphio. Chu chu a poimaw bek bek a ni ne. Abo se betha khe nangmo ma manwi le. Nupa innei ei tih hi thil poimaw tak a ni leiin. Khungnwi lalaimo le betha khe nangmo manwi rok wngmani bagwi. Innei ding tawm a khawm hin ei serious a poimaw ne. Lalaiya khosni swkang lalai twi twi khe wngphuru rok bo betha khe nangmo manwi rok se bono chwng chwngsu nima. Nuhmei ka nei ding khan kei khawm Pathien kuomah sign pathum ka hni a. Ang bono ang bwrwi lanma bihik lanma khe wngphuru laya khosni swkango sign ketham mungtham ano phunukdi hiye saimo tongo. Pathien kuomah ka lo hni hlak dan chun Lalpa i rama rawng ka bawl pui thei ding nuhmei mi pe rawh ka lo ti hlak a. Arpho ang Isor thing o prarthana khemo, Probhu nini raijo o ang samung tangmaya nima angno pal rinima borok abodi mano angno yaphai ridi hiye bini thing o saio. Ka nuhmei ding anga a hung inri khan kei khawmin Pathien kuomah sign ka hni ve ne. Abo ding khe ang bwrwi lanma khe sari wng phai phu o khe, abo ding khe Isor ni thing o ang bini thing o sign angno phunuk anman bai prarthana khe-o. Ka nu leh pahai a inbiak ding khan. Chini jan jani mma mpha, jani mma mpha, jani mma mpha borok kau malai ma khe wng phu o. Lalpa, ka nuhmei hi, hi nuhmei hi ka nuhmei dinga i ti ni chun, tlung taka inbi thei dingin nangin thui rawh ka ti a. Probhu, bo bwrwi aini bihikni bak panda o nwng thir khe paimo wngnang sing khe, ta o borok kau malai ma thangnai arphu pho kaham ma khe, moha ma khoksui mukrui mani khe, borok kau rok malai lai mai man bak panda o nwng nang thu di, hiyo chisa saing kha. An van biak ding tuk khan ruo nasa takin a sur a. He borok kau malai mani phuang yo khe betha khe watwi wa e thang mi. Fe ta dal dim a nih an ti hiel hman a. Thang ya de tongmo cha hi borok chung lai ha. Ana chu ka nu khan ei fe ngei ngei ding a nih a ti a. Arpho amung je kuchung thakni nao hiye bung himi. Chutaka chun an fe ta a. Arpho o borok thang lai ha. Chu chun sign pakhat a hung indik phot a ne. Abo o sign keha ma bo chisa nuk phi ha. A pahnina a ding chun lungin ruol taka inrem thei ding leh an inbiak thei ni chun nangin rem i ti ning a tih ka ti nawk a. Chitra keha ang saing phi ha. Borok thang ye aro kau malai ye kaham khe wng mai mang nang sing khe, kau kaham khe malai lai mai mo wng nang sing khe abono nwng chwngno bo therimi wng nang khna hiye ang chongnai hiyo chisa. Rima phano ang saimo de chisa khe wng phai phi ha. Chun a last takna dingin a sign pathumna ka hni nawk a. Khe tei waha last sign ni bak panda o phunuk ma ang chisa saing phi ha. Lalpa, hi hi i mi thaw hlawtling pek a ni chun hi hi mi hi ka nuhmei ni dinga i mi pek niin ring tang ka tih, ka ti a. Bo joto no aini bak ye pa thir khe pai no khe ha, abo khe paimani yagulo ang bo bwrwi no aini bihik ni bak panda o hiye no ang kha, aini bwkha bai khe kha thwi ye ang bono lasawnai ha hiye ang arpho o chisa sa phi ha. Hi nuhmei hi ka kawppui dinga i mi ti tak tak a ni ni chun Tripura inthoka Manipur ka panna dinga hin nangin tlung takin in mi thuoi tlung rawh ka ti a. Hinkhe Probhu, bo bwrwi no bo aini bihik ni bak panda o nwng jai khe pai twima wng nang sing khe, bo Tripura ni sing o ang Manipur o thangnaima lama lamklau rok pho kaham khe aini bak panda o khokchuimo rok kwrwi mani khe angno lama phiyogwi ridi hiye chisa ang saing phi ha. Chutaka chun Pathien in a mi thuoi tlung a. Abo ding khe no Isor bai khe angno twi sok nang ye twina ha. Pathien zarin innei khawm kan innei bawk a. Isor hiyongmo bai khe chwng la phano lalai mai ha. Chu chu ieng leia ka zuk hril am a na? Abo le kmang bo yang tini o sami hinkhe. Khawvel hin ei en a, nupa inṭhe tam tak ei um a. Purthimo chwng nai khe khungnwi lalai sa khe chisa kau lai thanai bangma tong paio. Ei dit ang zawng chauh, an hmel chauh ei dit leia innei dam ei um a ni ne. Keha keha le mwkhang nai, bwrwi naithokmo no chwng nai ye lalainai rok pho tong paio. Annawleh an khawsakna an lo nei nung met leia ei nei dam an lo um a nih. An hai inentirna lo hmang inneina hi ei hlimna dinga mi pek a ni si, a siem a ni si. Khristo bai khe mondolini borok rokno bung bai ya wng borok rokno snam bai khe rimo manwi wng phi tong khe ba. Ieng leia hlim thei ta lo am tang i ta? Khakchang khusi khe tongmaya wng pai phi tha. A san chu nang le kei hi tangna in ei nei a, Pathien rawl ei nghak naw lei khawm a ni a. Mang bo ye hinkhe aborok le. Tini o nwng bai ang chwng kha tongmo, Abono chwng saikhuk ye Isorno chwng bini thio asra laya khe mani khe chwng lalaimani bo esa bo manwi le sokphaio. Nupa dit um tak Pathian Christian sungku ein din theina ding chun Pathian in ei nuhmei ei koppui ding hai ami pek kha ei nghak a tul a ni. Chwng bini Khristo nukhung twi san manwi nang sing khe nung sing khugo khoroknwi kaham khe tonglai man bo panda chwng chu khe Isor bai khe chwngno yapri amo khuri hi khuri saino chwng naising yapnai nango. Chu chu huna chun lo in fu no lo ni palan kumin Lalpa kha huna khan ka hni chia i mi pek sia i mati le vawisun in ting in uma. Ei ti ngam ding a ni ei ni hai. Hwnkhe abo ding khe chwng bini thing ma khe wngnai rok phano chwng tong painai. Pathian in in ngai poimo ang hrim in ei ni hai khom in ngai poimo ngai tiu. Isor bai khe bo kailai khoroknwi wngmano bung bari khe nangyakmo ding khe tini o chwng pho abono brom riye twinglainima chesta lalaina. Ing ang mana Pathian in i koppui ding le ka koppui ding, ei nau hai koppui ding a lo ruot hi ei hriet theina ding Pathian hni ngei tiu ka ti nuom a ni. Tini o chwng Isorni thingo uansukma saima le aini tongsong pal, bwrwi phungthung kla phungthung khe chini bwsarokni tongsong palni bo pandrao Isor brekhe ma borokno le jai chwng bini thingo swkang chwng sainglainai nango. Chuta kai thok Pathian in ei ta ding a tha, i mi hril in a mi pek ding a ni. Abo ding khe chwng bini thing saing khe chini bo pandao kaham abo le bung bai khe chwngno jai khe riyaknai se. Tu chen khom in kem panu mai nei ka lan sir no. Ta on jora o le ang ai ang man mal hala hiye. Hmingin rawngbawltu ka nihna hin suksual tam tak ka nei ve hlak a ni. He mungo ang Isorni raijo samung tangnai ha borokno arpho ang kromo deramo bangma jora phano tongo. Ka lungsen chang dam hi ka nuhmei in a mi lo ṭan di maw ka ti hlak a. Ang ging samani jora rao, aini bihik bai, aini jila bai dang no nang thuyokno hi ang wahai le chongmi. Ka nuhmei hin ṭan nek hmanin room a lut la va ṭawngṭai rawh a mi ti hmasa hlak a ni. Aini bihik bai khe aini jila bai nang khuyok ya, nang khukmani slaio le bung ano kau samo le kma hinkhe, nung thangye room singo thangye Isorni thingo uansukma saindi hiye se angno kau riya o. San chu eng am a na. Mangmi hinkhe. Pathian ti ang nuhmei, Pathian a mi pek hai chun ei ni mi ṭhangpuitu ding a mi pek ang hrim khan an nihna indik tak kha an hung, an ni khom in an hung thaw vel a ni ni. Isorni thingo chwng nangmo khuri hi khuri sai chwng saiye lamo manwi wngmani bak ye. Je chwng nangmani jorao Isor bai khe borokni khaphango samung tang yak ye, bo ding khe ye kaham ma khe uchih sa wng phai phio. Chule chun vawisun a innei hai khom hi nei inla. Ang bai tini o lalai kwtal rok phano. In inneina hi mihriem inneina ni naw sien la ka. Rao lalaimo, purthimo, mnusu rao lalaimo wngya mani. Krista le a kohran hai inneina ang hi wng ni sien la ka nuom tak zet a. Khristo ni ding yo khoroknwi khe bom ha khe khalaimo borok rao wngni wngtho. A san chu nakie le harsatna dam hung tlung a ta. Mangmi khe khna mo jora rok phon. Beidongna dam hung tlung a ta. Aro khe bo uana chinta khe omo rok jora phano sok phainai. Ei nuom naw zawng thil hai khom, ei thaw hun khom hung um mai a tih. Chwng chuyama samung rok tangmo jora phano sok phainai. Krista in ei ni a nau hai a mi nei ang hin ei nei ve naw chun. Khristo bai bini bwsa rokno chwngno lasakmo ding khe. Lungsenna in tawp ei ta, ei hmabak chu inṭhena chau a ni ding a ni. Gingsamono chwng torwi khe thaksukmo le kaulaimo se chini thingo sok phainai. Annawleh nupa hlim thei ta lo, inṭhe si lo, lungawi ta si lo, zal khawp thei lo dam ei hung ni thei ngai ding a ni. Khoroknwi kaulaiya phano nuksing khuo thalai mai siya, kha khomlai maiya khe, thuthai khungha pho pal khe tonglai mai siya khe, wngma phano chini thingo sok phai se. Chule chun Krista in hmangai angin nupa inhmangaitu dingin vawisun hin ei ditsak tak zet che. Ang bo e Khristo bai khe chwngno maya wngma ding khe chwng khoroknwi rok, rok khoroknwi rok phano maya wnglaiye tongman bo ye ang bari khe muchuo. Pathian in a thu mal mi sawm pek raw se. Isor bini kau srabo ni wngthok. Amen. Ṭawngṭaina la hei nei tih. Amen. Hallelujah. Hi lai hmuna khawm i cheng nuom leiin lawmthu kan hung hril che a nih. Pa, i nauhai kan fehna ah nangin i mi hnawt zui a. Nangin i mi kan sui a. A nih Lalpa, ṭawng dan dinghai, ngaituonahai chen nangin i mi fang suok a, i mi pek hlak leiin lawmthu kan hung hril che a nih. Lalpa, vawisuna mo kan lawmhai hi pek thei iengkhawm ka nei naw nih. Amiruokchu Lalpa, Nazareth Isu hmingin mal ka sawm a nih. Nupa dit um tak ni thei ding le, a nih Lalpa, chi tam takin thla pung thei dingin nangma khut thilthawtheina hnuoia ka hung inhlan bawk a nih. Nangin an insung an khawsak dan ding rel fel pek la. Lalpa, nangin ṭhuoi thar la, a nih Lalpa, beiseina nangin pek thei dingin nung insikna ka ngen che a nih. Harsatna, beidongna, Anmahni lungngaina room a nungchang khawm Lalpa, i hmangaihna chu i ngai lo a, i mi hnawt zui angin le, nangin beiseina thar i mi pek rawp ang hin anni chunga khawm Lalpa inlangtir ding hin nangin sihna ka ngen che. Chunga pu hai ta dinga malsawmna intluntu le kohhran hai ta dinga malsawmna intluntu ni thei dingin nangin ṭhuoi dingin nangin sihna ka ngen bawk che a ni. Chun Lalpa, vawisuna i chanchin ṭha ka hril theina khawm hi Lalpa, ani ka kawla kan pastor nu zar a ni. Chuleichun Lalpa, ama khawm malsawmna thar vur dingin nangin sihna ka ngen bawk che a ni. Hieng laia hung khawmtu hai po po hi Lalpa, nangin malsawmna le min ṭintir seng dingin Sandamtu Isu hmingin lawmthu ka hung che. Amen. Awle, ka lawm e, ka hun ka hmang zo dawn a. Rwchapnaima. Sa rwchap, tang ha rwchapma khe hamnai. Bacha joto waya. Bacha jani. Phai tai na jani. Bacha re. Saha, kono si pastor bai kami horo tei waiha nai rwchapphidi, gan, kauthaino bekha rwchanai, tini nokhung khamo khalaimo bo, chwng nokhung khalai pho, chini nokhungo Khristo, Jisu Khristo achaiya khe nokhung khamchang maya. Ang bo joto phanthio khlaiye, ani khorang no khlaiya mani kauthaino joto. Christian nokhung to bo tei chwngno le jonom mo imang ya.